2 taon ang pabalik-balik sa ospital ang esposo ni Nanay Arlie Segovia kan purok 2 Upper Gapo, Kamalig Albay huli sa manlain-lain na pigmamating helang. Saro sa nagpapadipisil sa pamilya ang paghiro-hiro ni Tatay Eddie na mas mapapagian kuta sa tabang in wheelchair. Alagad sa kauaranin pambakal, pigtuturuwangan na lang nindang mag-irinaan pag-urual sa kay Tatay Eddie. Kasuod ma Abril 3 kan magpasiring an Ako Bicol Party List harong ni Nanay Arlie nga na personal na iabot ang wheelchair para kay Tatay Eddie. Sa sopras ang bitbit kan partido na maibitaran maging emosyonal ni Nanay Arlie. Sa AKB po, salamat sa pagtabang sa wheelchair na hindi ko iaasahan. Nagulat nga ako. Sabi nung akus ko, so naglagyan, o yan, nung akus ko yan, nagsabi na, madigdida ka mo. Sabi ko, salamat. Matapos maihatod ang surpresang wheelchair para kay Tatay Eddie, sunod naman na pinasyaran kan partido ang 66 anyos na si Lola Magdalena Balyeras kan San Roque, Legazpi City. Ngani personal man na ihatod ang wheelchair para sa nasabing lola na sisakit naman sa paghiro darakan pigmamating helang. Salamat sa dakulang sa muyang pasalamat biyap ni Mama tapos sa muyang pamilya. Kami nagpapasalamat kay Kong Pido sa bilog na AKB. Kami sarok sa naging naging beneficiaries kaya na wheelchair. Apwera kina Tatay Eddie asin Lola Magdalena, dinayo man ang probinsya kan Camarines Norte ngani personal man na maihatod ang wheelchair sa apat panindang piling benepisyaryo. Nagpapasalamat pa ako sa Ako Bicol po at kahit paano po ay nabigyan pa ako ng panibagong pag-asa tapos panibagong sasakyan na wheelchair po. Kasi po sa talaga, matagal ko na po talagang gusto magkaganyan. At sabi ko nga, kung maaga pa ako nagkaganyan, na hindi pa ako mag-asawa, di nakapagtapos pa ako ng pag-aaral. Ako ay nagpapasalamat muna sa Ako Bicol at kay Congressman Saldico at kay Congressman Bing Bungalon sa kanilang sabi ko nga programa na binibigay nila sa ating mga kababayan. Napakahalaga po ng ginagawa ng ating congressman natin na Ako Bicol sapagkat marami pong mga PWDs ang nangangailangan at lumalapit sa atin ng tulong, humingi ng tulong sa atin para magkaroon ng wheelchair. Naging posible man ang pananaon in wheelchair sa tabang kan Children International. Laom na sana ni dating kongresista asin ngunyan Executive Director kan partido na si Attorney Alfredo Garbin Jr. na lugod daw papaano na pagian man kan partido ang buhay kan mga benepisyaryo. Sana sa mga tarawan tang wheelchair, lugod pa man, marahay sa silang kailangan. Well, sana they have to be patient. We're doing all our best na ingungahon ng sa mga request. And sa iba na data naaabot sumuyang pagpasensya dahil talagang sa kadakulang kang request data kaya tapudan ang kabus na pangangailangan. Ang pananaon in wheelchairs parte man kan tabang sa karahayan kan Ako Bicol Party List. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ninya Valladolid, Bicol University Intern.